Tengaloi onek jinis hini pare, hintu ujjoppan hini no pare. Tengaloi doctor hini pare, hintu heye sukkan hini no pare. Tengaloi daru hini pare, hintu poranan hini no pare. Tengaloi guru hini pare, hintu somoibo hini no pare. Tengaloi haddo hini pare, hintu heyet bol shokti hini no pare. Tengaloi insurance bane pare, hintu rokkegan bane no pare. Tengaloi guru thagur hini pare, hintu jananagan hini no pare. Tengaloi somajje pai, hintu monor santonagan no pai. Ekmatro ibeni tenga no lakke guri di pariye age. Sibe olode Jisu Kristo. Jisu hoye, "O oran oyegun ar gorbogi bukkegun, tumi bekkun mor idu ejo, mui tomare jiren dim." Amar lagede jinissani di pariye bana Jisu. Salen tor bekkanitte tare di paribe ni? Tare manibatte chesta goris, amiles no hebe se.